Belai kheno uanamasingcha mangpili kasai phaikha, cha salo regani samung tangmani jorao achomsa kwlaiwi langma chokha Robi Charan Debbarma, umor 55 year, kami Obicharan kami amchaini hinwi koktwmao saimankha. Koktwma khwnamani logi logino Obicharan Village Committee ni adongrok phaiwi nukhungo naiphaikha. Tamo kok saka khwnawi naidi. Ang phungo khnakha je khoroksa Obicharan village o regani samung chole tongphuru khoroksa regani worker spot dead wngkha hwnwi, samung tangtwi tangtwi no bo thwi thangkha hwnwi. Hinkhe khobor maimani loge loge ang gothona sottota nainani bagwi chini village committee ni chairman, vice chairman, GRS rok soho spot naiphaikha, samung bo visit khai phaikha, je jaga o bo thwimani jaga bo lama borok drain tanglai tongma bo naiphaikha, phaiye sokphaikha, naiphaikha je dead body je thwinai chini Robi Charan Debbarma, bo no kwthwi no nogo nukphaikha. Nukphaimani ulo ang jogajog khaikha, district bai bo jogajog khaikha, state ni deputy secretary regani Diptanu sir bai, Sudipto sir bai bo kok sakha. Khe boni poramorso mutabek ang bank manager bai kok sakha. Aro bank, bini account khe Bank of India Lembusora branch o pho manager bai kok salaikha. Je check khairwi tongo je bini insurance ton tong kwrwi. PM Suraksha Yojana ton de tong kwrwi. Jodi tongkha hinkhe bo 2 lakh ni sahajyo mannai. Je bini je heir ba bini bwsa bwtwi rok borok 2 lakh ni sahajyo mannani provision tongo. Jodi insurance kwrwi hinkhe regana ain kaham khe chwng nai nainai, naiye tam tam sahajyo khainani tong. District authority rok bai poramorso khaiye bono sahajyoni bagwi chwng nainai. Sir, to rega khaitani kubani tak twi tamo police ni information ba obo hai rok kunu kaisa totho khlaijak tong tabuk. Khnakha je borok thana o kaisa khobor rikha, FIR khaikha je khoroksa hai khe samung tangtwi thwikha hin borok khobor rikha bo ang thana o ridi rikha hin khobor ridi rikha hin saman swngmani borok thana o bo copy rikha hin sao. Kami khe bo sir? Kami khe Dinobandhu Para, ward number 5, Obicharan. Thwinai mung tei thwinai ni omor bwswk na? Thwinai ni omor khe 55 plus rok wngano. Mung khe bini? Bini mung khe Robicharan Debbarma. Okay, sir. Hambai.